tutau e happy Friday. Me a rechad a kmal ungil a rengrir me a weekend, me ng sebechiu el kuk olengull e mesilek, hopefully ng mo clear up a eanged. Mesulang Janice, e kmal ungil tutau tirke el sebechir el mlo sebechir el tune in. A guest er kid er chelecha el tutau el kmal di mle ngii el harau er tia el talk show. A di chad er a Hutsul, chad er a beluu, a Ismael Remoket Mucheu, el kmal di mla oiuii e subii tia el tekoi er a PGST. Me ng as an ordinary citizen, ng di mle soal e ngii a mle pay out of pocket el harau er tia el talk show el kmal di ngii el me ochotii a uldesuel el kirel tia el tekoi er a tax. Me ak nguu tia el olkiung el nguu el mesang e di ngii el mo introduce er ngii e sebechel el omuchel el smodii a kuk uldesuel el kirel tia el tekoi er a PGST. Mesulang e kmal ungil tutau e Mister Mucheu, e knguu a olkiung el meskau me sebechem el omuchel. Kmal mesulang e Jennifer, tia el techall, kau me a tia el station, me a rechedal a Sadoi. E ng kora mla mo siukang er a sel kurrenges aika el talk show, e ng kmal siukang er kid el kired el me a kora ochotii a sel omengull er kid el mo er a remerreder er kid. Me ng soak el ngar tiang e ochotii sel omengull er ngak el mo er a Ibedul, me a Reklai, me a Bilung, me a Ebil Reklai, me tirke el rokui el rubak er Belau, me a remechesil Belau. Dirrek el kmal ochotii tia el omengull er ngak el mo er a President er Belau el Surangel Whipps Junior, me a Vice President er kid el Senior Uduch Sengebau, me a President er a Senate el Hokkons Baules, me a resenators el rokui. E Speaker er a House el Sabino Anastacio, me a redelegates el rokui, dirrek el mo er a regovernors, tirka kid el governors a soak el ochotii a tokubets er ngak el omengull el eko er kemiu, le kemiu a kot el kmeed er a rechad er a beluu, kemiu me tir el legislators er aika el bek el state. A uchei er a bo kumuchel er a tia el issue er kid er a tia el PGST, tia el tax, el beches el uchul a tax, ng soak el mo ochotii a resume er ngak el mer kid a rechad er Belau el rokui el ngar er Belau, me a rechad er Belau el ngar er a ikrel Belau. E tia el resume er ngak a bo kulecholt er ngii e ng soak el mo omuchel er se er a June 8 er a 1980, er a kutobed er a skuul er a Palau High School. Se er a 1980 el me lmuut er chelecha el 2023, e ng ngar er ngii a 43 years er a chelsel. Ng ngar er ngii a 43 years er a chelsel e ngak a otobed a ikel 15 years, a ikel 15 el rak el bla incarcerated, a isel ikel temek el mle kelebus er tia el correction facility er a blil Belau, a beluu er Belau, el ngar er a eungel a Minister of Justice me a Public Safety. Me ng aika el ngar er a eungel tia el resume er ngak, el bo kulecholt er kid er chelechang a mle happen er a chelsel a 28 years. Me ng se er a June 8 er a 1980 e ngak a mle graduate er a Palau High School. Se er a graduate er a Palau High School a kuba diploma er ngak me a certificate er ngak er a video industry, me a 14 karat gold el award er ngak. Kom surprise el mle uase tia el Palau High School er a 1980 a mle order a award el mo er a student el 14 karat gold. Ak dirrek el mlengilai a kldei el honor roll student certificate. Aike el kuk di other certificates el kulab. Tia kid a certificate er ngak er a video industry, e tiang ak ngiluu er a Palau High School. Tia certificate er ngak er a video industry, ua, aika kid a klekedall er ngak er sel tia el blai el ousbech, me a rua television, kemam a mle kot el chad er a Belau el install a television er aika el rokui el blai el ngar er a chelsel Belau. Tia kid a certificate er ngak er a video industry. E to your surprise, e tia kid a certificate er ngak er a PCAA. Tiang a Palau Community Action Agency. E tia el certificate er ngak er a PCAA a sel taem e ng kmal klou a Boy Scout er a chelsel Belau el ngar er ngii a kmeed el 10 mo er a 13 years old. E sel lorael a kubengterir el as a security guard el mo er tir, ulekum ng mo er a le tekoi me ng flip a earth, e ngak a ngerechelek el save a life er tirke el mekekerei el ngalek, tirke el juvenile. Tia kid a certificate er ngak er a PCAA. E tia kid a certificate er ngak er a Palau Pacific Resort. E tia el certificate a certificate er a food service. Me ngak er chelechang ulekum ak merael el mo tmuu er a ngii di el hotel me a restaurant er a chelsel Belau, e ak medengei aike el rokui el kop me a butter knife me a steak knife me a fork, soup spoon me a serving spoon. A Chinese ware ak medengei me a rua a service el mo er aika el rooms me a hotel operations. Ak kmal, tia kid a certificate er ngak er ngii. El a tia kid a, tiang a certificate er ngak er a heavy equipment operator. El tia el certificate er ngak er a heavy equipment operator ak ngiluu er a tia el Tokyo Construction LTD. Tirka el chad er a Siabal el meruul er tia el Pacific Resort. Di sel bo kobserve er tia el certificate er ngak e ngike el chad el mle certify er ngak a ngiluu a pen er ngii el nguldasu aike el rokui, sel good me a average me sel ngar er a eungel, e merekong e mecherei a excellent. A chad er a Siabal a dodengelterir el diak el sebechir el di beot er tir el certify er a chad unless e ng perform. Tia kid a certificate er ngak er a heavy equipment operator. E tiang a, tia kid a kuk di, aikang a ngike el ta award er kid a lsekum kede rullii a ungil ureor. Ngak a mle security guard er a tia el Palau Royal Resort, e riruul a kmal ungil ureor er a kombalii, me a kombalii a mle decide el meskak a ua el kora award er ngak el kirel a good job el tiruul. Me aika kid a ikel certificate er ngak er chelechang, el bla kucholt e ngak a soak el mo cholt a ikel beluu el bla ktravel el mo er ngii. Ak mla tobed er a Belau me ngak a mla mo er a beluulechab, e mla mo er a United States Territory of Guam. Ak mla mo er a Oles, Philippine Nation. Ak mla mo er a Honolulu, Hawaii. Ak dirrek el mla mo er a Phoenix, Arizona, Arizona State. Mla mo er a Portland, Salem, Oregon, Oregon State. E mla mo er a Federal Way, Seattle, Washington, Washington State. E dirrek el mla mo er a Houston, Texas, Texas State. Aike kid a ikel beluu el bla kbo er ngii, e a skoki el bla ksebek el ngar er ngii. Ak mla ngar er a tia el Continental, er a uchei er a bo el United, e mla ngar er a tia el United Airline, e aika el teblo el skoki mla merged, mla mo dmak el di mo chimo el United. Ak dirrek el mla ngar er a US Airways, e tia el US Airways er chelechang a mla mo dmak ngii me a American Airline, e rullii a chimo el skoki, el kot el klou el skoki er a beluulechad er chelechang, el American Airline. E sel last el skoki el bla kngar er ngii a Alaskan Airline. Aike kid a skoki el bla kngar er ngii, e sel dekuk de mei er a travel el ousbech a mlai me a bus me a train. E ngak a mla mechar a eight el mlai er a Belau, mechar a kldei el mlai er a Merikel, mla ngar er a train er a Oregon el mo er a Seattle, e ngar er a Greyhound er a Seattle el mo er a Oregon. Di ng soak el mesuub el mle uasei, aikang ua ngar er a teletelel, e a lsekum ke ngar er a train er a Oregon el mo er a Seattle, e ng mle klebesei me ng diak kudengei el uasei ng tia el location el ki blo mstop er ngii e change er a bus, a kumerang el uasei tiang a sel boundary lane, me ng kired el mo through er a checkpoint. Di ua obo er a airport e bo mthrough er a checkpoint, te check a kloklem el rokui, e merekong e kede kuk nguu a chimo er a bus e merael. Aike el license er a beluu el kulab, a kuba license er ngak er a Belau er chelecha el taem el tiang a valid, ng diak el expire. A kuba ngiluu a license er ngak er a Arizona, e dirrek el mla nguu a license er ngak er a Oregon. E ngar er ngii a chad el ngkang a klou el chad el kim kekerei el chad a ki kmal kora di mle okiu el lir, te kmal kora mle ungil beserir, e a kim kasoes er a ta er aika el stoang e ng oker er ngak el uasei, ng ngar er ngii a chad el mla serve a 15 years e mla retire. Me ng soak el mo ouchais el mo uasei aika kid a ikel ureor el bla kureor er ngii er a chelsel Belau. Me a Merikel, ng diak di el Belau. Me sel kot el urerek er a Belau a ulureor el obengkel a Sabino Sebal, ngkang er chelecha el taem a meluchel er a dui er a Melekeok, ngkang a rubak er a Melekeok el meluchel er a dui el Rebechong. E se er a bo kngar er a skuul er a Palau High School, 11th grade el mo 12th grade, e ngkang a ngilikak el mo oureor er a repair shop er ngii er a Ngerchemai, le kemam a kmal chebuul. Me ng ulengeseu er ngak er a skuul el er a cheral a ocherek, me a babilngek, me a bilek. Me ak ngar tiang e kmal oleng a sulem. E bo, me ak kmal mesaul. Ak dirrek el mla oureor er a Walu TV, Channel 7, sel mle kot el TV er a Belau. Tia kid a certificate er ngak er a Palau Community Action Agency, e a kom diak mla kuruul er a PCAA, a kuruul er a Downer Fletcher. Tia el airport el obo mngasech er a skoki e mekmerd er ngii, kemam a uleba el mei. A kulebengkel a kombalii el oba el mei. Ak dirrek el mla oureor er a Tokyo Construction, kemiu tia el milsa sel certificate er ngak. Me a kuruul er a Tokyo Construction el meruul er tia el Palau Pacific Resort, e se er a bo lemerek ak mla oureor er tia el hotel. Ak dirrek el mla oureor sel Palau Rural Water System, tia sel kombalii er a Guam el Barrett and Harris Consulting Group, el mle er a Belau el survey aika el rokui el dam er a Belau. Me aike el chido, aike el bo domsibes. Me aki mlo er aika el rokui el state, me a Beliliou, me a Ngeaur, me a Ngcheangel. Ngak a dirrek el ulureor er a PITI el butcher. Te er a tekoi, ng aika el bilas a mle troter e kede olekerd a ngikel e ngak a urerek a knguu a delechil a ngikel e ng ua kesemdel e ng mechais el oltuu er a chelsel e ng mo er a chelsel a box, e ng mera er seikid el kebesengei. E a ngak a dirrek el ulureor er tia el secondary sewer line system. Tia el secondary water line system tiang a ngar er a kebesang e remurt el mei el tmuu er a Meyuns, e mera el mei el tmuu er a Ngerbeched, e mera el tuobed el mo er a Iebukel, e mo er a Ngerchemai, e mo er a Ngerkesoaol, e mo er a Ngermid, aike el rokui el baeb, me aike el blil, aike el tangk, aike ngak a milengiis, me ak medengei tia el system. Ak medengei tiang el operate. E ngak a dirrek el mla oureor er a Palau Royal Resort el security guard er a Belau. Aika kid a ikel urerek er a Belau, e lak el mo er a ikel urerek er a Merikel, me ngak a mla oureor er a Arizona, el ulureor er a Phoenix Sky Harbor Airport, e mla oureor er a Oregon State, el ulureor er a kombalii el tiang a Truth Brothers Cannery. Aike kid a Tia kid sel ua el kora verbal el resume er ngak el bla kuchotii, aika el rokui a mle happen er a chelsel a 28 years, e ngak a sebechek el lmuut el dochel aikang le ngak a health er ngak a kumdasu e ng sebechek el lmuut el carry for another 10 years. Me ng mle soak el olecholt er tia kid el resume er ngak, el mer kid a rechad er a Belau me kede mo medengelii a ba kora a background, a education er ngak, ngak a dimlak a complete er a PCC, ak di mlo medechel a ta el rak e mlo diak el sebechek el complete er ngii. Me ng uaisei kid el chelechang e ng soak el mo er tia el issue er kid el PGST. Me ng sel debo er tia el issue er kid el PGST, e a kumes er a rechad el olsisechakl er ngii me a tekoi el merael er a beluu, me tia el llach, e kid a uaia di ble, kede di mle er a melengel tia el llach. Ulekum ng ta er a tekoi e ng kede, a llach a dimlak lemeruul, e tia kid el beches el administration a dmu el rullii a llach el dimlak el ng ua le kora diak desa sel uchelel. Me ng soak el mo er sei kid el uchelel tia el llach, e obekid el mei me kede mo kora telkib el ngar er ngii a mui el osenged el kirel a tia el tax reform. Le tia el tax reform a diak el tia el administration a ulemuchel er ngii. Tia el tax reform a tia el mlo merek el administration er a Tommy Remengesau. Ngii a ulemuchel el mengedecheduch el obengkel a Asian Development Bank el kirel a sel $60 million loan me tia el reform er tia el tax. Me ng soak el mo menguiu er sel document, el tia kid el document a melekoi er tia el mlo merek el administration, me sel mle uldesuel tia el administration el kirir a rechad er a Belau. E tia el mlo merek el administration a tia el news el bo domes er ngii er chelechang a tia February 28 er a 2020, me tia kid el taem e ng kmal mla mo mesisiich tia el COVID-19 er a Belau, le tia ulemuchel er a 2019 er a kmeed el ngar er a end er a November. So December, E January, February, ng kmal mla mo klou tia el coronavirus er a Belau, me a president er a Belau me a Minister of Finance a mlo dmak e merekong e osiik el mesa e kede mekerang e smiik a udoud el sebechel el mo ngosuir a kabelment er kid. Me ng soak el mo menguiu er tia kid el newspaper, tia el newspaper, tia kid el February 28 er a 2020, e ngkang a Minister of Finance el mengedecheduch. Ng dmu el uase tia el VAT, VAT, will reduce tax evasion, says Sadang. A lolekoi er ngii a ngka el Minister of Finance a dmu el uasei, a lsekum kede rullii tia el mo llach, e ng mo sebeched el collect a ikel udoud el tirka el chad er a siobai a mart e diak el ngai el msa kabelment. Me ng ngar er a eungel tia kid el uldasu el ngka el mlo merek el president me a Minister of Finance a mle sorir el reform er tia el tax, e ng mo sebeched el nguu tia el $60 loan, e le ngka kid a Minister of, a 60 million. Ngka kid el Minister of Finance el mla melekoi er tia el percentage el kid a harau er ngii er a Ngemelachel el oltuu a kloklel ngka el chad er a business, me sel kid a oba lomsang ngka el chad er a siobai el mo er a kabelment. Me ng soak el mo menguiu er tia kid el newspaper el, me kede mo medengei el mesa ngka el former minister e ng dmu el mo ngerang. Ng dmu el uasei, under the current system, sel domes er a eungel tia el mlo merek el llach, e ng di kede omes er sei kid el eungel sel mlo merek el llach. E ng dmu el uasei, a customer is paying for cost of goods import tax. E ng dmu el uasei, kid el okiak, kid a harau er sel cheral a ikel klalo el ngii a me soiseb er a Ngemelachel el 3%. GRT, 4%. Sel GRT a 4%. Belkul a kasei, el a kid a harau er a kloklel ngka el chad el ousiobai er a Ngemelachel el nguu el mei er a stoang er ngii, e merekong e harau er a 4% er a stoang er ngii el mo er a kabelment, se mo ududel a kabelment. E ng di ngka el minister a liluut el melemolem el uasei, and company markup. Me chelechang belkul a tia el lolekoi er ngii a Minister of Finance a dmu el uasei, kede pay er a 3% el oltuu a kloklel ngka el ousiobai, e pay er a 4% el mo er a kombalii el sel mo er a kabelment, e merekong e pay er sel ududel el mo er a pocket er ngii. Me a ulekum kede plus er a 3 me a 4 e ng 7. Plus er sel markup er ngii, who knows? Le ngka el chad er a business a sebechel el oba tia el cheral a kloklel el mo er bab e mo er eou. He can decide that, e. Di, e le kede mal, kede mla mo understand with this. Tia kid el newspaper, me tia kid el aika el statement er ngka el mlo merek el president me ngka el Minister of Finance. E kede mal clear, e kede omes el dmu el uasei, tia el beches el llach, me kede insert aika el percentage er tia el beches el llach, tia el 10, I mean, tia el 10 me tia el 12%. Me chelechang, ka le debo er sel 12% ng klou, e. Me chelechang a ulekum ngera el tekoi me kede mo er tia kid el beches el llach, e kede nguu tia el 12% er tia el aike el rokui el business el earn er a 300,000 el mo er bab er a ta el rak. Ke nguu sel 12% el nguu el insert er ngii er tia kid el 3%. Me ng 12. E merekong e ke nguu a 12% el nguu el insert er ngii er tia kid el 4% el kired el nguu el msa kombalii me a kombalii a oba lomsa kabelment, me ng it's another 12. Me a plus er a 12 me a 12 e ng 24, plus er a markup er ngkang, we're talking about 30 to 35%. Tia kid, a kid el chad er a, kid el customer, kid el chad er a beluu, a mo pay er ngii, me a uchul ak mle er tia el station, a soak el make it clear, me kmal mo clear el dmu el uasei, tia el 3% el import tax er chelechang a mo 12%. E tia el 4% a mo 12. Me a omplus er a 12 me a 12 and 24, and company markup. Me a lsekum kede plus er sel company markup, e kede mo dudu el kirel a 30 to 35% a bo de pay er ngii sel over aika el stoang, er aika el meklou el stoang el ngar er a eungel tia el baiong el PGST, el ngar er ngii a 0 el mo er a 50,000, me a 50,000 here's where the problem, sel kumes er ngii a rechad a kmal confused er ngii, e a rechad el olsisechakl a diak el sebechir el losisecheklid el kmal mo ungil. Sel lsekum ke ngar er a 50,000, e ng diak kom ngar er a 50,000 e di mkiu el ngar er a 300,000. Kau a ngar er a 50,000, e di sel omorael el mong e ke mo sebechir a $299,999.99. Kau a ngar er a GRT. Ng diak compare er a 12%. Now, a lsekum ng chelecha el sils e aika kid a receipt el kulab el ngak a kmal di uchei er a kmei ak mlo er a stoang e mle soak el mo medengei me sei, aika ng mera el ngar er ngii. A receipt el kulab er chelecha el taem se er a kbo er a stoang el mo melechaluch, e ng soak a $10, e te meskak a $9.09, e merekong e ng ngmai a 91 cents. Er ngak er a over the counter. Se diak el kirel uaisei. A lsekum ke ngar er a GRT, e a application er a GRT er tia el mo merek el llach, a sel bo lemerek a edei el buil el omousiobai, e ko dak a ikel rokui el earnings er kau, tia el mlo merek el llach, tia kid sel mlo merek el llach, we're going to this. E ko dodak a ikel rokui el earnings er kid er a chelsel a edei el buil, e merekong e minus a ududir a re employees, a rechad er a ureor, me sel 5,000 er a re non-citizen workers, me sel 200% er a skilled workers. Sei a ngar er a chelsel sel mechut el llach. Ng diak de minus a ngii di el klalo er a stoang. Ua kal me a. Se GRT. Se GRT. Oh, yeah, it's the, tia sel mechut el llach, e. Now. Ng dirk llach el lsekum ng ke ngar er a GRT, ke melemolem el ngar sei. Yes, yes, we're going there. Oh. Chelechang e sel me a uchul ak mlei a soak a bo el clear, el kmo uasei, tia kid el beches el llach el bla el pass er ngii a Olbiil, a president a mla sign er ngii el mo llach. A 10%, diak el 12. No, it's 12%. A lsekum ke ngar er a 300,000 el mo er bab, oh, I see. You are 12%. Me tia kid el kulekoi er ngii el kmo uasei, chelecha el sils, e ng tia el mlo merek el llach, e ng 3 me a 4, which is 7. Plus er a markup. Chelechang e ng 12 me a 12 me ng 24 plus er a markup. Me ng, who knows, e? Kemiu el chad er a beluu a kemiu a di kemiu el figure out. Ka hale de bo er sel 10%. Me sel de bo er sel 10% er tia el GRT, e ng uaisei, ke di nguu tia el 10 el nguu el insert er ngii er tia el 3, e nguu tia el 10 el nguu el insert er ngii er tia el 4, e ng mo 20. Me sel bo el 20% plus er a markup, we're talking about 25 to 30%. Sei a bo deharau er ngii kid el chad er a beluu, a lsekum kede mo er aika el mo klou el stoang. Okay? Chelechang, ng soad el telkib el mo kora smoothie a uchei er a kbo kluut el mo er tia el newspaper el mo er $60 million loan. E ng soak el mo telkib el smoothie a system el kid a mlo soiseb er a chelsel tia el beches el mlo llach. Le, excuse me, Jennifer, e. Yeah, ng di joke. Me sel domes er sel tia el mechut el llach er a tax er a Belau e kede di minus a ududir a rechad. Me a 5,000 er a re non-citizen, me a 200% er a skilled workers. Aika a de minus er tia el earnings er a kombalii er a chelsel a edei el buil, e merekong e sel mo medechel a doba sel 4% er ngii el oba lomsa government. Tia el mechut el llach, e. E ng di chelecha tia el beches el llach a mle change er sei. Tia el beches el llach a mlo ochotii er ngii me sel llach el lousbech er ngii a Merikel er chelecha el sils. Le sel beches el llach el lousbech er ngii a Merikel a ousbech er tia el corporate tax. E a Merikel a ousbech er tia kid e, ng kmo uasei. Kuk a bebil er a omeliul a tax a corporation a assets, ng mengedmokl a teksel el oeak a sel, aike el udoud el soiseb er a chelsel sel omengereker er ngii er a edei el buil me a lechub e ng ta el rak. E aika kid el udoud el bla el kerker el ngmai el mei, a diak el di el kerker el ngmai el mei el oltobed a tax el mo er a government, ng kmo sei, taxes are not due on the actual collected revenue, but only on the portion that remains after the company has covered basic operational expenses. Now, el a sel ulekum kom omes er tia el beches el llach, e ng mle uasei, ng mla mo obengkel aike el rokui. Ng mla mo diak el ua tia el mechut el llach el di melekoi el dei, ng mla mo obengkel aika el rokui, me sel bla bo lobengkel aika el rokui, e ng belkul a kmo sei kid a mla mo ousbech er sel system el lousbech er ngii a Merikel er chelecha el taem. Okay? Now, a uchul e ng soak el mo oiuit er kid el corporation tax, ng soak a bo dodengei el mle uasei chelechang e ng, le ng sel kumes er tia el llach, e ng the reason why sel kumes er ngii a uchul e kede mle force er a rechad er a Belau el mo pay er a 24% plus er a markup, aike el rokui el kombalii er a chad er a Merikel. Sel omdu el uase ke chad er a Merikel e ke oba US passport, el a US passport a sel bebul a US passport a llechukl a US citizen er ngii. A lsekum ke oba seikid el passport, el US passport, e oubusiness er a anywhere around the world, a Belau me a beluulechab me a e ke oba seikid el passport e oubusiness, e ng kirem el pay taxem a kombalii er kau el mo er a Merikel el 21%. Le ngka el President Trump er se er a lebo el siseb e ng mle 35, e nguu el mo 21. Me chelecha el lsekum, me ng sel kumes er tia el llach e ng ua bla design er ngii el ua de kora meruul aika el business er a rechad er a Merikel el ngar er a Belau. E merekong e nguu tia el burden el nguu el mesterir a rechad er a Belau. Me a uchul ak mle a diak el, ngak a blal discipline er ngak a tia el government er kid el more than 15 years. Ng diak el sebechek el mesa, diak el ungil tekoi el me tmuu er a chelsel Belau el diak kisang. Le ng a lsekum kom omdasu el mle uase ng te ngar er ngii a rechad er a Belau el ngar er a Belau el me ko ua medengei el diak a ngera el lodengei, e me ko ouchais er kau, a lsekum ke ngar er a chelsel a sel blil a kelebus el more than 15 years, ke di ngar er a chelsel se medengei el uase ng what's going on around this nation. Me ngak a se er a kisa tia el mla mo llach, e ng dimlak sal kmal medengelii a chelsel, e ng di se er a bak bo ksal kmal mo omes er ngii e bo kudengei el uase tia el llach a mlo llach el dimlak el sal kmal intent er ngii a olengeseu er a rechad er a Belau, ng bai rullii a chad er a Belau el kmal mo kurusii er a ududel bo longoit el harau a tax, el harau a tax er a rechad el ousiobai er a chelsel Belau el mo er a ikrel Belau. Me ng di mle soak el ouchais er seikid me kede mo medengelii le tiang a part er tia kid el llechul a Merikel er a tax. Se kemiu a medengelii a sel case er ngka el former president el Donald Trump, el mle uasei ng dimlak el harau a tax er se er a uchei er a bo el president, e se er a bo el president e ng mle harau a 700 el tax el mo er a government. Now, a uchul e ng sebechel el rullii sei, tirke el sel organization, sel lsekum ng mo merek a quarter, e merekong e ng uai a Belau er chelechang. Te nguu a inventory er aike el rokui el klalo el ngar er a chelsel a warehouse. El aika el hotel er chelechang a mo nguu a inventory er aike el rooms el diak a chad el kiei er a chelsel. Ng di se ng ngar er ngii a cheral. Me sei kid el inventory a lenguu, me aike el klalo el ngar er a chelsel, e merekong e nguu tia el earnings er ngii er a chelsel a edei el buil, e merekong e ng kmal me odak. E ng di sel kmal me odak e ng blals me a uchul e ng diak el sebechel el pay tax. Me ng sel kumes er tia el llach el kid a mla sign er ngii e ng belkul a kmo sei, el a lsekum kede mla nguu tia el system er a Merikel me kede ousbech er ngii, e ng sebeched el mle uasei, kede record aika el rokui el klokled el ngar er a chelsel a warehouse el tirkak el mo traul liability, ng di kid a mla mechar e ng kmal mei. E merekong e nguu tia kid el earnings er kid el nguu el mei e nguu el match er ngii. Me sel de match er ngii, e kede mo medengei el mo sei, ng telang a sel difference er ngii, sei kid el difference er ngii a bo doba el omsa government, a bo doba telkib er ngii el oba el omsa government. Me ng sei, ng kora uaisei kid a teletelel tia el llach, ngak a sel kumes er ngii, aika di opinion er ngak, me kemiu a dirrek el ngar er ngii a techelliu el dirrek el kuk otobed a uldesuiu el mle uasei le tia beluad me choit a sesei er a udoud el mer tiang e mo otobed a uldesuiu el uasei tiang er a uldesuam el kirel. Me ng chelechang e ngak a soak el mo menguiu er sel kuk sel statement er a Ng soak el mo menguiu er sel statement er a ngka el ngka el former president, me ngka el former Minister of Finance, el mle uasei tirka el terung. Se er a lomdasu el kirel tia el kerior el mla mo er ngii er a Belau, e ng mle ua ngera uldesuir. E tia kot el klou a ultutelel me ng kmal kired el mo medengelii, le sel kumes e tia el beches el administration a kmal dimlak el kora omdasu el mle uasei tirka el chad er a Belau a kmal chebuul. Le kid tia el ngar er a chelsel tia el COVID-19, mla mechesimer aika el siobai, betok a problem er a Belau. Me ng tia kid sel mle uldesuel ngka el mlo merek el president el kirel tia el COVID-19 me a keizai er a Belau el mla metemall. Ng mle uasei a Sadang a uasei, ngak a oumerang el mle uasei a Belau a sebechel kudmokl a ikel belsel el tokuni, especially if it establish the new policy. Tia kid e. Ng uasei ng sebechel harau a belsel a lsekum ng kudmeklii sel policy, ng mo, ng ua el kudmeklii a tia el beches el reform. Kede kudmeklii e reform er ngii e. E ng mle uasei, aimed at strengthening Palau's finance, such as the tax reform and debt sustainability law. Melekoi el mle uasei kede rullii tia el tax reform el kirel mo smisichii a ikel tekoi er a blals. Me a tekoi el uasei kede mekerang e mo harau a belsed. Debt sustainability law, e. Then ng sel beriong me sei, the 60 million loan that OEK authorized Remengesau to seek to mitigate. Tia kid a kot el klou el ultutelel el tekoi el sentence el kmal kired el rongesii, le tiang a mle uldesuel ngka el mlo merek el president me a Minister of Finance. Ng mle uasei, the 60 million loan that OEK authorized Remengesau to seek to mitigate. A mitigate el tekoi er a ngebard a mle uasei, to be less severe. A severe el tekoi a ulekum kede mengelebus er a chad e uasei, a kulebsengau el okim el rak, se kmal severe, kmal meringel el omengelebus. E a, me ka sei, a kulebsengau el eim el rak e ng sei a ua el kora beot el kelebus, e. Me ngka el mlo merek el president, me ngka el Minister of Finance a mle uasei, tia el $60 million loan el bla lekengei er ngii a Olbiil er a Kelulau me ngka el president a mo osiik er ngii, to seek to mitigate the COVID-19 impact has been pre-approved with first tranche of 20 million already out disbursed to Palau. Melekoi el mle uasei a kede osiik er a sel kot el ungil, el kot el beot el mo er a rechad er Belau el kirel tia el COVID-19, el ngii a mla tomellii a keizai er kid, e tia el loan er a ADB a bla denguu a 40 million er ngii e mla nguu el mesterir a rechad er a beluu. Oi. 20 plus er a 40. Me ng 60. Uaisei. Now, me ng sel kumes er tia el mle uldasu, el tirka el milchelii tia el uldasu el uasei, me de reform er a tax, me bo lsebeched el nguu tia el udoud a ulsiik er a kmal ungil e beot el mo er a kid a rechad er Belau er a chelsel tia el kerior el mla mer ngii er a beluad. Me ngak a uchul ak mle er chelechang a sel kumes er tia el llach el ua el kora di chiloit a mle moktek er ngka el mlo merek el president me ngka el mlo merek el Minister of Finance, el mle uasei kede osiik er a sel mo kot el beot el mo er tirka el mechebuul el bebil er kid. E merekong e pass er tia el llach el 24% plus er a markup. E ngak a olengit er a rekemiu a resenator, kemiu el delegate el ngar er a Olbiil el mle uasei, tilechang el propose el uldasu el bla el introduce er ngii a Senator Merur, TJ Merur, el mle uasei me de nguu tia el mo 2025 a sel kumes er ngii e ng it's a bright el uldasu. Le 2025 tia kid a negotiation er a compact er a Free Association el kede mla sign er sel memorandum of understanding el obengkel a government er a Merikel. E sel udoud a diak bo dolai er ngii er chelecha el mo lmuut er a 2025. Kid a ngar er ngii a ududed el mo lmuut er a 2024. Me ngak a olengit el mo uasei me mnguu tia el mo 2025. E desa tiang el mle uasei tia kede mekerang er ngii e ng mo diak el sal kmal burden er a rechad er a beluu. E ngak a di recommend. Ngak a di recommend el mo uasei me lak moruul er ngii el ngar er ngii tia kid el 0 el mo er a 50, e 10 el mo er a 299,000. Me mrellii el di mo chimong a lsekum ng 10 e di el 10. Me a le 7 el 7, me a le 8 el 8, me a le plus er sel mark up er tia el kombalii el telkib el release er a burden er kid el chad er a beluu. Tia kid a bill er ngak er a dengki el ngiluu er elii. E se er a open er ngii ak mlo omdasu a se ngak a bai mla mo kirek el mereched el lmuut el mo er a ta er a beluu. Le kumes e ng telemall a keizai er kid e tir a kmal blak a rengrir el mengeluus er kid le ng diak el ngerang, te mla rebuul a kmal meklou e aika kmal mekekerei el beluu. E a Merikel sel lsekum ng mo uaisei kid el mo er ngii a kerreor er a beluu, e te lay off er a rechad er a ureor. Te lay off er a kmeed el ngar er a 5,000, 3,500 el chad. Le ng diak a ledechulel. E ng di sel kumes e ng politics a uchul. Ng diak el soad el lay off er tirka el kede mo lay off er tir e te kmo a ngka kmal mekngit, ng diak el sengk. That's not the way to run this country. Tia diak el ngii a rolel a dorurt er a beluu el kirel a rechad er a beluu er ngii. Ng diak doba tia el kingeled el kuk mo ruchei er tirka el chad er a beluu el kid a mengedmokl er tir. A derellii a tekoi el mo klungioll a rechad er a beluu e de tobed, e a rechad er a beluu a mad er kid. Me ng tia kid sel ng soak el mo er tia el mechut el llach. Le ng kede kora mla ngar tia el beches el llach, ng di ng soak el mo er tia el mechut el llach, kom el mo omdasu el mle uasei ak kora dirk, kora diak, aika diak el mera el tekoi. Tia el mechut el llach a RPPL 3-43. E tiang a Unified Tax Act, e tia kid el mechut el llach, tiang a mlo llach er se er a October 1 er a 1994. E tia kid el mechut el llach, tia kid a kekedeb er a dousbech er ngii el me lmuut er chelecha el sils el 3 me a 4%, e dirkak el mekesakl tia el kabelment er a Belau. E tia el beches el llach, tia el lsekum ng kede mecherei el mo 2025, e a kabelment er a Belau a diak el mad. Diak el mekesakl tia el beluu. Kede di telkib el nouas er ngii, e telkib el explain aika el mo ungil el mo er a rechad er a beluu, me a rechad a mo medengei el mo uasei, kid kede mekerang a dongoit a ududed. Kede kmal mo, a debo er a stoang, kede kmal di mo nguu a sos, me a sar, me a salad oil, aikel kot el immediate el dousbech. Le a rechad er a beluu a diak lodengei el mo uasei tiang ua ngera teletelel a dousbech er ngii, e sel kumes er ngii e ng bai kmal klou el ududir a rechad er a beluu el nguu aika el meklou el siobai. Me ng tia kid e Jen, me sei, a lsekum ng uaisei, e tia el PGST a mla mo llach, e kldei aika el division er ngii. E sel kot el division er ngii a ngar er a 0 el mo er a 50,000. Ngak er chelecha el sils a ngar er seikid el 0 el mo er a 50,000. Tia kid a business license er ngak el dirk bla kurenew er ngii er a mlik, el tia el mlik a Kubalu Taxi. El a Kubalu Taxi e Jen e chelecha el sils e tia kid a invoice er ngak. Tia el invoice er ngak a ouchais el mle uasei ngak ng tela el okiak el bla kngititerir er a January 1 el mei er chelechang. Ng dirk $21 a earnings er ngak. Er a Jan, ng ngar er ngii a $2, me a $3, me a $4. Depend el mo uasei ng the distance you're traveling, e. Me ng $21 el chelecha el January el merek a month. Belkul a kmo sei sel bo lemerek a edei el buil, e ngak a dirkak mei er a more than el udoud el sebechek el harau er sel $25. Now, e te kmal betok a rechad er a makit el oumakit, e dirrek el diak el understand er tia kid el tekoi. Le chelechang ngak a sel dultuil er tia el beches el llach el 4%, e a lsekum a kutaxi el 3 months, ulekum kom omes aike el record er ngak er a tax. E ak pay er a $12, e a $12 a 4% er a 300. E pay er a $8, e a $8 a 4% er a 200. Now, el a tia el beches el llach, a lsekum ng diak make er a ngar er a 1500, e kpay er a $25, e ak lose a ududek. I see. Me chelecha kemiu el mechas el oumakit er chelechang a lsekum ng diak omake er a kmeed el ngar er a ta el telael, e bo mpay er a $25, e ng belkul a kmo uasei kau a lose a ududem e le kau a ke earn er a kekerei, e harau er a klou. Chelechang, that's my case. Chelechang ak sel bo lemerek a edei el buil e kbo kharau a tax, e ak bong, e ng kekerei el bla kuk er ngii, me ng kirel kekerei kharau er ngii, ng di ngak a harau er a klou el $25. E se bo le face er ngii a rebetok el chad el ng diak el understand er tia el zero el mo er a 50,000. A lsekum a chad a oumakit el meruul a betok el makit me ng mesuk er a ngar er a 1500, 2000 el mong e ng kmal sebechel. Le kede di nguu sei kid el amount el mei, e oltobed er a 10% er ngii e ng sebechel. Ng di ngak a diak. Me a lsekum ke mechas el ngka el mechas, e kau el mechas el oumakit me ak ouchais er kau. Kau sel obo mo mechar a ikal klekedall el me meruul a maketengem, e ke mo er a ikal meklou el stoang. Me ke mo pay er a 12%. Me sel omngai ikal ududem el mo pay ikal 12% e bo mo meruul a maketengem, e meruul a maketengem e bo mo olterau. Ng diak, sel obo er a stoang e a ikal receipt a tuobed el 10%. Ng diak el 12. Me a 12, le lsekum ke ngar er a, a le aika kid a receipt. A le aika kid a receipt el kulab, bo le clear. Aika el receipt el kulab, ngak a oublai, me ngak a omechar a kall, me a kelel a chermeg el, me ng el a tia kid. Tiang receipt er ker. Tiang a receipt er a Surangels and Sons. Me ng luches el tela PGST. Chelechang e tia kid. Ngak a mle spend er a Okay. Sel kumes er tia el receipt er ngak e a kulemechar er a klalo el, tia el klalo a Total er ngii a total er ngii, e. A total er ngii a $12.62. Me a teksel a sel PGST er ngii a $1.15. E a change a $7.38. Ngka dimlak el ochotii el mo uase ngak a kuleba a tela el udoud el mo er a stoang. Ng kirel el ouchais er tia el mo uase me sel minus er tia el udoud a kuleba el mong. Ng di tia kid e, a total amount, sel total amount a 12.62. E a PGST a $1.15, e a change a $7.36. Me ng belkul a mle uasei, se er a kbo er a stoang e te mle collect er ngak a $1.15 el teksel tia el $12.62 el ta el kulemechar er ngii. E a change er ngak a $7.38. El a tia kid a kuk er a llechul er a tutau. Ngak a mle mestew e mla llechul er a tutau. Me se er a bo kulechul er a tutau e ng ak millai er a $10, mle soak a $10. E ak ngiluu a siasing er sel meter. Mle soak a $10, me ak mesterir a $10, tia kid el ngar tiang, total e. E merekong e tir a meskak a cheluch el 9.09. Te pay er a 10%. Ak pay er a 10%. Me ng 91 cents a bla kpay er ngii er sei kid el. Now, me a question er chelechang a mle uasei, tia el llach a mla mo ngodech er tia el mechut el llach, le ng ua bla bo lolai er kid er ngii, te melai er ngii er kid over the counter. Le el a tia el mla mo llach el mla odak a kasoring, kede mo odak a kasoring me aike el rokui el klalo el mo terau, e merekong e mo melai er sel 10% or 12%. Ng di chelecha el taem el bla lenguu er ngak er a over the counter, E ng sei kid a telkib el kora confusing el ng a before, tia kid el mechut el llach, e ng diak lolai er ngii er kau over the counter. Sel bo lemerek a edei el buil el mo ousiobai, e tir a oudektak aike el rokui el earnings er kau, e merekong e mo deduct. Me tiang a kirel uaisei, ng diak el kirir el melai er ngii er kid over the counter, ng di sel domes er ngii e ng ua bla losisebii er tia el invoice. Ng uaisei, belang ua bla losisebii er tia el invoice, me a uchul e ng olsiseb er ngii er tia el invoice er chelechang, a belkul a uaisei, sel bo lemerek a quarter. E merekong e te di mo ngmai aika kid el rokui el invoice el me odak. A lsekum ke 300,000 or more. Uaisei, 300,000 or more. Tia kid el, tia el PGST, tia el PGST. 10%. Uaisei, me te di ngmai aike kid el 12% er a invoice el kmal odak, e merekong e odars aike kid el mo er a kabelment. E merekong e ngii a nguu a sel inventory er a liability er ngii, el ngmai el mei, e merekong e nguu sel earnings er ngii el mei, e merekong e mo osiik el mo se ngera difference er ngii. Me ng sei kid a telkib el kora critical er tia el llach, me ng di kemiu el omes er ngii kemiu a rechad er a Olbiil me a el mle uasei, kede mekerang er ngii e ng mo sebechel tia kid el 24, tia el 12% er a import, me tia el doba el omes a stoang, el mo kekerei el tia el lsekum ng 24 e plus er a markup, e ng tia kid a kumes er ngii a kmal klou el problem er kid e Jennifer. Ng di kuk klou el kora chad er a tax e te pay a 10% er a import, ng di sel bo el pay er sei kid el ua el kirel GRT, tirke el ngar er a PGST er a every month, sel first er a month, e te pay er a 12%. Ng diak, ng diak, a lsekum ke 12%, me a uchul e ng ak mle uasei a lsekum ke ngar er a zero el mo er a 50,000. Uaisei. E ng ngodech er a, om ngar er a 50,000 el mo er a $299,999.99. Sei kid e kau a ngar er a GRT. Me ng diak el kirir el collect er ngii er kau over the counter. Uaisei? Le system er a GRT a kirir el olterau aike el rokui, e ng mo earnings er tir, e merekong e minus aike el rokui er chelecha er tia el beches el llach. Uaisei? E merekong e mo oltobed er sel 10% el mo er a government. Ng di chelechang e te melai er ngii er kid over the counter. Me ng auanai. Ng diak el application er a GRT. Le GRT diak molai er ngii over the counter, kirem el mo melai er ngii sel bo lemerek a business quarter, e merekong e ke mo minus aike el rokui e mo oltobed er a sel 10% el mo er a government. Engdi tia el PGST. Uaisei, sel domes er tia el PGST, e ng kmeed el uaisei kid a application er ngii. Engdi tiang a mo 12%, e kid a dirrek el mo melai er ngii er sel bo lemerek a business quarter. Ke kora mo get er tia el dolekoi er ngii. Ng diak, tia, ng di, you know, ng di, oh, ng di mo er tir el decide el mle uasei which is which, engdi ngak a uchul ak mle Jennifer a kmal soak el mo, el meketeklii sel mle uasei. Tia el lolekoi er ngii a president. A president a dirkak a ta el bo el tobed el kmal mo clear, el mo se tia kid a teletael, me a Minister of Finance, me ngka el director er a tax. Sel application er chelechang el kid a kired el kmal mo omes er ngii, kemiu el chad er a Belau el rokui. E? Tia el 3% a di mnguu tia el 12 el nguu el insert er ngii, el plug er ngii. E tia el 4% a di mnguu tia el 12 el nguu el plug er ngii. Me omodekker a 12 me a 12 and 24, plus er sel markup. Ng ua 12% er ker, e tia el sel losaod er ngii a director mla tuobed e ng 10%. Ng ua el blal 4% e te nguu a 6% el nguu el oliang. Ng di kuk klou a me te ngar er ngak a se, 300,000 or more, e ke ua bo mpay er sei kid el 12. Tia kid el 12% a kulekoi er ngii. Ng diak a ngodech, oh, ng diak a, aika el meklou el kombalii. Ng diak a ngodech el 12% el ngar er tia el llach. Ng di 12 me a 10, me sel zero el mo er a 50,000. Oh, I see. Me ng di sei kid, ng di sei kid, e kemiu a rechad er a Belau a uchul ak mlei, me ng soak el mo, bo de clear sei kid. E dirrek el kuchais er kemiu er tia el resume er ngak el mle uasei aika kid a ikel bla kuk er a chelsel a 28 years. Le ng a bo dongedecheduch er a rechad er a buai e ng Ng diak lebeot le tia el buai a ngar er ngii a remerreder er kid a Ibedul me a Reklai me a president me a rebetok el ngar er bab el chad me a rebetok a ududir el chad me ng diak el sorir kora orrenges er a chad el kora di, e ng di sei kid e, ngak a kmal di chad er a beluu. Ak kmal di chad er a beluu e ngak a omes er sel chelebuul el ngar er ngii er a chelsel Belau er chelecha el taem. Ngak a experience er ngii, me a rengelekam te dirrek el experience er ngii. E a kumes a llach el bla lesign er ngii a president, a di mo ungil er aika el meklou el kombalii. Me a kombalii er a Merikel el ousiobai er a chelsel Belau. Me a kulengit er a rechad er a Olbiil, me kid el chad el ngar er a chelsel Belau el rokui el mle uasei me bo dedak e dolengeseu er ngike el TJ, ngike el Senator TJ Imrur, e desa sel uldasu el mo llach el bla e mla pass er a first reading, e sei mle uasei me de pass er tiang el mo 2025. Ng kmal diak a metemall e Jennifer a de pass er tia el mo 2025. I see. Oi. Me sebeched el nguu sel kuk berraod el ngar er a rechad er a beluu er chelechang, el mo er a chelsel aika el eru el rak, me sel kuk 2025 el mong e domes el mesa tia el kabelment er kid ng ua ngerang. Me chelechang a kuk mla kau tia el kmo ke ngiluu a tenda el cheluch er a tutau. E dirk okiak er kau a 21 dollar. Tela omei er a month. El a lsekum ng uaisei kid el dirk 21 dollars, e ng sebechek el mei er a kmeed el ngar er a lebo er ngii a okiak, e ng sebechek el mo mei er a kmeed el ngar er a 30 dollars. Er a month. Er a month. Me ng 30 e ke pay er a bek el quarter, le ke ngar er a GRT, me ng 90 dollar. 90 dollar. Me ng 90 dollar, me ng kau ng diak di ngar er a minus le cheral a cheluch a. E a tang. Ng tia a kulekoi er ngii el mo er kemiu el mechas el oumakit, le kumes er kemiu el ngar er a ekei. Me tirke el mechas el ngar er sel elechang, tirke mo suffer el ua ngak. Le sel bo lomechar, ngak a mo omechar er a cheluch, e ngak a mo omechar er a salad oil, me a meat, me a ngerang. Me chelechang a pay er a business license er kau el 50 dollar. Uaisei. E melai er a business license er kau er a Koror State, ng diak. Ng diak. Ng di ko show, ng ua mo show er a chelsel Oreor, me a kumdasu e ng locha kirem el nguu a business license er kau. Anyways. Anyway. Me a SS er kau a omharau. Le ke pay er a GRT plus er a SS. Le ko business, e? Ng uaisei. Aika el rokui a kired el pay. Me chelechang kau a di mrurt er a bekerkard er chelechang. Ngak a di mrurt er a bekerkard e tia kid a bill er ngak er a dengki, el ngiluu el mei, e soak el. Tia se er a knguu e ng ak nguu a kora kilbetik. Ia ngera me ng mle tela dengki? A ngera me ngak a kmal di a bill er ngak a kmeed el ngar er a 20 some dollars. El ng di mle jump el mo 30 some dollars. Almost 40 dollar. O, almost 40 dollars. E tia el 40 dollars a omodengei tiang a kot el klou el udoud er kid er chelecha el taem. Le ududed a kmal mekekerei, kmal meringel a cheral a klalo. A tax er ngii a 336. Me ng sel mle moktek er ngak el mei, ng soak a di mle verification, el sel kot el klou el ultutelel el kired el omes er ngii a rechad er a Belau me a rechad er a Olbiil, e kemiu a rechad er a Olbiil, a kelulau, kemiu a mle authorize er ngka el president el mo loan er tia el udoud. E mle, e dirrek el, e mle soal a kmal sel kot el beot el mo er a rechad er a Belau. E tia el llach el bla mpass er ngii me a president a mla sign er ngii, tiang a kuk blitokl. Le tiang a kot el meringel. Ak kmal ouchais er kemiu. Le kemiu a ngar er ngii a ududiu me ng diak mker. Ng di tirka el mechas el oumakit el mengedmokl. Le tirka el chad el mla tobed el merael a mla mechititerir a rengalek er tiang. Me kemiu a mla ngoititerir a rengelekiu el mesterir tirka el delad me te tobedterir. E mocha oumakit el mengedmokl er tirka el ngalek e kom pass er tia el llach el mengelebus er tir. Ng kora mekngit el dolekoi el uaisei, e ng di tiang a open. Diak, tia freedom of speech, e me kid a mle sengkio er tir, me te kuk omtechei er kid el ngar er a Olbiil er chelechang. A le denguu sel call. Ka bo caller, ke ngar er a air. Oi, Jennifer, ng ungil tutau el eko er kau me ngka el beches el kuk chad er a talk show. Ak urrenges er kemiu, kom kora melekoi a rolel a tax er kid a, kede dirrek el chad er a beluu, el chad er a mekekerei el business, me kora betok a rrau a rengud er ngii el tekoi. Ak urrenges e kom kmo el uase GRT. A GRT ng ngar er ngii a ke minus a ngerang me a ngerang me a ngerang e mo pay. Ng kora kemam a sel kim harau er a GRT ng diak a minus er a expense me a ngerang. Sei kid a kora kerik. E sola e, ng diak a, e le ngar er ngii sel 15,000. se kid el 15,000 a mle er sei kid, a ngar er ngii sel 400 el tela return el mo er tir, e sel 20,000 el mo er a 40,000. Sel between er a 15,000 el mo er a 50,000. Sel delongelel el ochur, ng dirrek el di ngar er a, tia el ngar er a lochur. Ngar er a tax a bo dokiu ngii. E lak kom kora kmo 0 el mo er a 50,000. Sei kid a kora soak el oker er kei me kam kora onger. Mesulang. E mechas, ka me kungil er kau e ng diak sal kmal medengelii a teletelel a tia el omelekoi er ngii el mo ua se ng 8,000 el mo er a 40,000. Ng di sel denguu er a tia el ududel a chad el oureor er chelecha el sils er a kabelment. A lsekum a earnings er ngka el chad el oureor a 8,000 el mo er a 40,000, er sel mechut el llach e ng pay er a 12%. El a tia el beches el llach a rullii me ng a lsekum ke mesuk er a 8,000 el mo er a 40,000, e ke mo mesuk er a, e te mo deduct er a ududem el diak el 12%, te mo deduct er a mo 10%. Belkul a ka sei, ke mo kar a ikel 2%. Aike a savings er kau. Tia kid, a lsekum, mechas, a lsekum a chad a oureor er chelecha el sils er a kabelment me a lechub e ng private el kombalii, e mesuk er a 8,000 el mo er a 40,000, e sel mechut el llach e te melai er a 12% er a sel ududel. E chelecha el tia el mla mo llach, a lsekum a chad a mesuk er a 8,000 el mo er a 40,000, e ng mo mesuk er a, te mo minus er a 10%, ng mo diak el 12%. Ng ua bo el save er a 2%, ng ua el 2 dollar a mo saving er a chad, 12 dollars, 2,000, sei aike a mo savings. E sel lolekoi er ngii ngka el mechas e Jen el kirel a tia el 15,000. Tia el 15,000 e ngka el mechas, ka el melekoi er a lsekum a meketengem me a lechub a business er kau a osisebii a udoud el 15,000 er a chelsel a ta el rak, e ke mo melai a refund el 600 dollars. A kurrenges er sel llach, ka hal me a lluut el mei ngike el chad er a tax e mkerir, ng di klaudengei er ngak a lsekum kau a ousiobai me a lechub e ke oumakit, e a udoud el omkerker er a chelsel a ta el rak a 15,000, e ke mo melai er a refund el 600 dollars. Me a lechub e ke ousiobai me a lechub e ke oureor el earnings er kau a mo sebechir a 15,000, e ng sebechem el mo apply el mo melai a refund. Ak, ng kora el mle sebechek el smodii sei. 10,000 a earning er a chad er a ta el rak. Di kuk chad er a tax a lolekoi el uase 15,000 er a ta el buil, ta el quarter. Ng kora kakerous a omesaod me ng mo er a rengud el uasei, ngera er aika el earning er a chad er a ta el buil, ng ta el quarter, ng ta el rak, aika kid a dirrek el mo er a rengud el, me a mekekerei el business me aki dirrek el harau a tax me ng soad el medengelii a kmal klemerang a sei, kede mekerang e harau a tax. Me a sei a tir a ngar er a mo er a ki mo ngkar a tax, ng dimlak ki minus a expense er kemam. Ng di include a rokui e aki harau er a 4%. Dimlak a minus a ngerang me a ngerang er a GRT. Sei kid a ta er a kora klekakerous el omesaod er chelechang me kam kora mesaod e orrenges. Ng diak e mesulang el mechang. A kumdasu e ng tiang a kmal di uldesuel a Ismael el mle er chelecha el tutau el kmal di mle ngii el harau er tia el el talk show, e di mle ngii el hutsu el chad er a beluu el di mle olecholt a uldesuel. Ng di ak medengei el uasei ng sel bo betok el mesaod er tia el tekoi er a PGST, e ng mengai el mo klou a rrau el reng. Me ak oumera el uasei a rechad er a tax a diak lokoi el orrenges, e diak lokoi el mo sebechel a director a lechub te rechedal el lmuut el mei me te lmuut el smodii el kmal mo bleketakl, me ng diak el bo el klou a rrau el reng er a beluu. Ng di tia kmal di ble el harau er ngii a Ismael el kuk di mle loltobed a uldesuel el kirel tia el PGST. Ng di kumerang el uase aike el betok el minus me a minus, tirke el kuk PGST el registered el make a more than 300,000 el mo er bab. Sei a bo el minus a betok el ua expense er tir me a salary, mo lmuut a cheral a chelucherir a lechub e ng tekoi er a meeting, sei a bo el minus er ngii. Me ng ak di dulii sei e ngii a sebechel el chad er a tax el lemei, e bai mluut el omekedong e a director Elway Ikeda bo lsebechel el lmuut el smodii el mo bleketakl. Tirke el kuk chad el merutech er tia el ureor. A dang. Me di kuk mesa Ismael e ng mla mo ta el sikang e kuk el ongesimer el uldesuel el kirel tia el PGST, e soak el di bo el bleketakl el uase a tekoi el mildung a kmal di uldesuel me a tekingel a Ismael Mucheu, el ngii a mle harau er tia el talk show el kuk di mei el di chad er a beluu, el lolecholt a uldesuel el mo er a rechad er a beluu me a rechad er a Olbiil el bo lsebechel el rongesii el olengit er ngii, le ngka kid el mla kmo el uase ng chad er a taxi, e me lmuut er chelechang, a okiak er ngii er chelecha el whole month er a January, e ng di mla mesuk a 21 dollar er a okiak er ngii, me tia kid a invoice book er ngii el obang, me ngka kid el mla melekoi el uase ng dirrek a kmal meringel er ngii le ng pay a business license el okeim el kluk e kirel el pay a tax, me a lebo el pay a tax el di me lmuut er chelecha el bla lemei a 21 dollar, e ng kmal meringel er ngii e ngka kid el uase ng di mei a okedei el kluk er a ta el buil. A ldu me kom dengelii el uase se er a uchei er a lemei e ng mlo nguu a 10 dollar el cheluch, ng ua el soal mechisii el uase tirka kid el chad el mesuk a 15,000 dollar el mer eou a dirrek a kmal meringel er tir er tia el tekoi er a tax. Me ng ak di nguu el mo er sei e ng ua olekiung el mesang, ng di aika kmal di ak lmuut el soak el bo el bleketakl el uase ng kmal di tekingel me a uldesuel ngka el Ismael el mle harau er tia el talk show. Ng di kulengit el uase bai a di ta el meduch el kmal mesaod er tia el tekoi er a PGST a rechad er a finance el director Elway Ikeda me a rechedal, me kede kmal di orrenges er tir le mle bo el bleketakl, me kede bai olengit er tir el uase bo lsebechel el mo er ngii a temir el nguu sei kid el rokir el tekoi er tia el tax, a once a week el bo el smodii el page by page el kuk diak el ultutelel a lemei el smodii el rokir a ta el sils, ng di sebeched el kora educational el bek el week el once a week el mei el kuk el smodii a 1 to 20 page e kuk continue er a kuk following week me el bo el bleketakl er a rechad. A dang. Me ak nguu a olekiung el mesa Ismael me kuk el do a closing er ngii. Ua mesulang e Jennifer, ua mesulang a kemiu a rechad er a Belau el mlo ngar er ngii a techelliu el kuk rongesakl el kirel tia el uldesuek el kirel tia el tax. Ngak a kmal olengit er a, ak kmal, ngak a, kid a diak el sebeched el mekerang. Te kmal di chad el ngar er a Olbiil er a Kelulau a dolengit er tir. Le tirke kid el chelechang a oba klisiich, sebechir el stop er tiang, me a lechub e te mechei me ng merael. Me ng ngak a ngar tiang e omtechei er a ngak me tirka el bebil er ngak. E kmal olengit er a rechad er a Olbiil el uase ka mluut el kmal mo chelellakl e bo momes er tia el llach. Te kuk tia kid el 300,000 el mo er bab el de pay er a 12%. Momes er ngii me a lsekum ng di ungil, e tia el three a sebechir el di rullii el mo four, e tia el four a omerellii el mo nine, el mo five me ng mo nine, me ng mo obengkel ngike el mark up er ngii, e kede mo dul kirel a 13 e ng telang. Tia el three a kmal sebeched el di nguu el mo four, e tia el 4 a denguu el mo 5, me ng mo 9. Me ng telkib el beot er a rechad er a beluu. E ngak a kmal olengit er a ngike el director er a tax, me a Minister er a Finance, me sel lsekum te mei, e bo losaod er tiang e ng bo lebeketeklii tia kid el zero el mo er a 50,000. Me sel 50,000 el mo er a $299,999.99. Le se omle 1 cents er ngii, e ngii a mo 300,000, e ngka el chad a automatically ngar er a PGST, per a 12%. Me ngak a ongtik ak mle uasei, mei e dolengit er a tia el klou el government er kid, me a lsebechir el lorrekedii tia el mla mo llach, el a kmal dirk January. Me lak dengelakl el mo er a February. E merekong e dorrekedii, e doureor er ngii el mo lmuut er a 2025, a lsebechel e derellii el mo 8 or 9%. Sei a ongtik, e le ko er kemiu a rechad er a Olbiil, e ngak a olengit er a rechad er a Belau el rokui el mase me dengesbiu er ngike el chad, a TJ Merur, e ng diak el sebechel di ngii el tang. E di chitii. Kired el mo dmak el rokui le ng sel domes er a rechad el ngar er a Olbiil er a Kelulau e ng ua bla bo ldak el against er ngii. Me ng kired el kuk mo dmak kid me a chad er a beluu, e kmo se ng diak. Ng senator er kemam, me aki ngosuir, tia kid a somam. Me a le di mle ikakid e Jane, me kemiu el chad er a Belau, ngar er a Belau me a ikrel Belau, me a le di mle ikakid a soak el kmo e kom kmal mesulang. Ng sebechiu el ngar er ngii a patient er kemiu el rongesii tia el interview el mo merek, kom kmal mesulang. Me a dak kom kmal mesulang tirke el mlo sebechir el tune in e orrenges el ngar er a chelsel Belau, me a ikrel Belau, me tirke el mo orrenges er ngii e omes er ngii er a uriul, kom kmal mesaul. E have a nice and safe weekend. Me a kuk next.